Ulukunchi Branch Assam Gramin Vikash Bank mate AGVB Bank along tangka kadure alam kikiklang. Pirthe nangkachelar asonsi ajat ason setame nangcheprek bomtanglo. Son thakthaksi pirthe monit aphai setame nangbat bomtanglo. Laso ajok kenangji ason setame ongbom nangkok titilo. Tangka setame aphrang ko-an ma kedor, laso ateng ke dorde bomtanglo. Lapuson apor ahut Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Ulukunchi along kedo Assam Gramin Vikash Bank along tangka kadure ajok nimarli atum ningduk chipi rinti. Pinpur me labangso bank lake Amri, Chinthong, Duar Amla arat atum kacheto adim henlo. Bangso bank lake non het non rai pen kalilo. Penang an ajir kiding a-bank lo, voiphit setame non anta thangnat kachelar lapuson avelang. Bank asai hem setame banthum asonsi theklong. Bonta along kaprek a-bank lapuson ta kavedet ajok isinat a-bank along kaike setame monit aphai dopik. Laso ajok heloving heloving arat atum nimarli atum oso chibukrai pen adaprang pen nang inghongdunsi lapuson setame theklong. Narlo sini inghonglet aphi setame bank manager atum pen puthot tangka ave pu pen pachedamjui lapuson setame do-o. Lasi lahaihui akesung pen kejokji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, local EM D Uphing Maslai alanglitum aphan Amri, Chinthong, Duar Amla arat aphan chinghon pen isi thedung SBI Bank nangvanpi vektha pusi havar arat atum pen choningri padopon. Amri pen Hemari Bongrung report, North East Karbi Live. Pirthe kachikirla mate kachelar asonthotsi pirthe along ajat ason pusitame nangchelar bom ba nangprek bom ason. Lason thakthaksi monit aphai pusitame nangbat bomtanglo. Monit aphai nangkebat ajoine pen tangka maha pen chenglok asontin pusitame kenangji ahormu do-o nangji apor tanglo. Lason apor ahut lakha hini Amri constituency keparlo ladak Ulukunchi AGVB Bank mate Assam Gramin Vikash Bank labangso a-bank along tangka kadure pu pen ajok penang an nimarli atum alanglitum heloving heloving asomar nangchibu pen vang pen pusitame tangka ulai pon longledet alam kikiklang. Non nelitum nanglitum aphan nangpaklang ponpo, lasi dak alanglitum rat atum pusitame do, alanglitum pen nelitum arju ponpo. Pen kevang dak theklonglo constituency tame kethom an dolo. Laso bank aphansi akhalo. Te choche chonche pensi kadokave rong thom rong phli arat ke nangkachingrum titilo adap adap pen, oso chibukrok neng sitame kevang titilo, kangchir kalang pen ladak ko-an an le kanghong. Sitame thekdun longlo, neli methang mata lapso phangman si kevanglo. Amat aduk dopikpik. Lasi poisa kethap ke kadokave ta chinilo je. Sarpimar atum aphan lake, lo banghini aphan ke lok pirthe adang pen amatsi lake abangphutin aphan ta suri sirkep, suri sirkep ke thaplo pulo. Te ladak neli pudam kangtung abang ke non ta menghong thronglo suri sirkep apoisa aphan. Anuttin ta kenangji kedo pusi ladak a-bank vanglo. Sitame hol thailo abangphutin aphan tame. Chi-ulai long vangvedetlo so poisa. Ke la 10,000 kelonglet atum abang ke non Orunodoi abang kelong. Anasi koson aron ma pu neli abang nasi chini abang. Mane la nat kesor diri ke. Alam abang do. Mane ajak abang ke non April la tarik isi hini aphrang jongsi longle pulote laso poisa ke longlelo. Kha ke isi kadokave asa kemar do. Anatum ta jom jom. An arjulong ateng pute labangso bank along tangka ko-an ma ke-ulai ponji ateng, ulai pon longlong gitu. Ako bata long ta jatong sa kemar kan he. Suri kep ulaiji puta ulai, suri pon anchot ulai long. Lason ta problem abang. Anke penang an account abang ke hold check puta. Hold check lason abang. Account anta hold check, ani neliphan ta hold he. Mane neli abang ke longji ma longji ma pusi neli ke neli dinglo. Nangli ke kamatha ateng pute kopi pusi labangso abang poisa abang si neli abang ke non tun, Orunodoi poisa abang unlo. Ke halaso suri kep apoisa abang non un-e. Kopi pusi un-edet la? Laso apot abang un-e, neli ta komatsi lason keklem ma, komatsi kechokche ma neli abang ta chini. Anta. Mane koson aron ma pu abang si neli abang ta chini yang sing. Nelitum pini. Ulai pon longle dormant hoyo. La Orunodoi nangli account along poisa ke nangjanglo ke dei? Oh, nangjang. An mentu si vangoi pusi nangkipu ladak manager ko. Neli methang amat icho update dun bang kadet poreng ke. Neli ke pa randam la-an thek-o-e poreng ke hala bang tu sang sang select he. Sombar, Mongolbar kan. Monday, Tuesday lo he. Lasonsi. Karjulong ateng pulote penang an beneficiaries ladak customer atum abang ke account hold pichek pusi karjulong, lasi nangliphan ta lapuson account nang hold pi ma? Account ke hold mene ke nelitum abang ke labang ke neli ke karjulong le, mese kilu te kilu, ya ta chiniledet apot te jo anti chinidunde lahai abang ke hala. So aphrang apoisa la 10,000. Aman si kevang dak bank along kevang non ke to dak pen lo nelitum kevang, an tangka poisa ta longledetlo. Kopisi nangpu manager atum? Manager abang ke, oh, elom sote, nera le tangho elom sote. Kine lapuson ho, pon mani kine kilu mati de, thangta chinidetlo itum ho. Nanglitum konat pensi vang? Nelitum dak kine Tinalum pen, kine. An seta irong ke bokhet poi kita dak pen kevang pu sang kangchir kalang ke dokok mati. Lasi lason abang. Lukunchi Assam Gramin Vikash Bank athengno rat atum pen kachingki chethan pon ateng pulo tangte ladak Amri, Chinthong lapen Doramla arat si kachingrum. Lasi Amri, Chinthong, Doramla arat kachingrum along abang mesen a-bank ason nangpi asonte pusi alanglitum pen lamthe chepaklang pon. Athe labangso a-bank abang ke tangka pusitame kaduri thetan. Lasi aning kehang rat atum amethang atangka ateng kachevlaiji ateng chevlai pon longle pusi alanglitum nangchethandun. Lasi ladak Amri, Chinthong lapen Doramla arat atum pen nangkapachinidun ateng pulo tangte mesen a-bank ason nangpipon asonte mesenji pusi Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen dak local MAC Biyuping Maslai sir alanglitum aphan pusitame,